Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sunanus salati ab'adun wa hayatun. Kita belajaran fikih, jadi belajaran tauhid. Insyaallah ini setengah bulan kah sekali. Nah. Dan sunat sembahyang. Ab'adun yang pertama disebut sunat ab'ad. Yang di dalam sembahyang. Kalau di luar sembahyang itu termasuk azan. Ini kita bahas di dalam sembahyang. Wahayatun, dan yang kedua ngarannya sunat hayat. Ini contoh. Ab'ad itu contoh. Kunut di dalam sembahyang subuh. Itu ngarannya sunat ab'ad. Contoh sunat hayat, doa iftitah dan lain-lain. Itu ngarannya sunat hayat. Nah, apabila tak tinggal sunat ab'ad, maka sunat sujud sahwi. Kalau tak tinggal sunat hayat, kada usah sujud sahwi. Misalnya tak tinggal kunut di dalam sembahyang subuh, itu sunat sujud sahwi. Karena tak tinggal sunat ab'ad. Tak tinggal misalnya doa iftitah, kada usah sujud sahwi. Karena doa iftitah itu sunat hayat. Nah ini di dalam sembahyang. Fal ab'adu, maka adapun sunat ab'ad. Di kitab ini sittatun, 6. Di kitab Melayu ini 7. Ini kita bahas kenapa di sini 7, kenapa di sini 6. Nah, jadi kenapa ini 6? Kenapa ini 7? Sebenarnya sama aja, Bang. Kalau di kitab Gundul nih kunut selesai. Kalau di kitab Melayu kunut sebutingnya salawat dan salam di dalam kunut. Itu aja tambahannya. Kita mulai dulu ngaran sunat ab'ad. Nang bila tak tinggal sujud sahwi. Awaluha nang pertama al-kunutu fi i'tidali thaniyatis subhi, yakni kunut pada i'tidal kedua sembahyang subuh. Allahumma hdina fi man hadait. Nah itu. Wa afina fi man afait. Wa tawallana fi man tawallait. Wa barik lana fi ma a'tait. Wa qina syarra ma qadait. Itu doa. Imam jam baca. Ada berdarau bang. Imam membaca, makmum membaca, itu lain doa. Jadi kunutnya antik guru aduleh, doanya berdahulu. Fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik. Nah itu lain doa, jangan diaminakan. Makanya berdarau baca. Wala yuqda 'alaik wa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta wa rabbana wa ta'ala. Itu lain doa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Itu
Salawat jangan ditinggal karena masuk sunat abad. Nah ini wasallallahu nih lah. Kayak ini nah. Ini sunat Banyaring nggak sunat Bagamat kah? Kan tadi Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina syarra ma qadait. Ada yang membaca wa qina bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik wa innahu la yazillu man walait wa la ya'izzu man 'adait tabarakta rabbana wa ta'alait. Nah ini wasallallahnya nih nah, wasallallahnya nih nah. Ini imam kan membaca nih wasallallah. Apakah Bagamat aja kah? Apakah Banyaring? Nah wasallallah nih. Nah, yusannu ayyadhhara bihi bis salati 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam bis sirriyati kasubhi ba'da syamsi. Lain bacaannya nah lil imam nilah di atas nah. Nih ulun kisah nah dulu nah wasallallah nah bacaannya nah. Ya wasallallah disunatkan bahwasanya menampakkan di dalam sembahyang itu kunut itu salawat atas Nabi. Jadi salawat atas Nabi itu dinyaringakan di sini. Sunat disunatkan lah, disunatkan. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi sunat dinyaringakan. Tapi itu sunat aja. Jadi imam tuh membaca nang sunat tuh wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Contoh. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Jangan Bagamat lah. Baitu je imam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ini kalimat baris sajalah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadinin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ada usah dibaca wa barik wa sallam. Wa bariknya itu kalau bisa dibaca. Amun hendak membaca juga kadang itu bunyinya wa baraka wa sallama. Baraka wa sallama. Kayak ini nah. Ini guru Amit belajar ilmu nahwu juga. Itu ngarannya waw ataf. Setiap nang diatafi fi'il madhi, sebelumnya fi'il madhi juga. Bila sebelumnya itu fi'il amar juga. Ini nang pasnya sebenarnya wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama. Wa baraka wa sallama. Sama-sama fi'il madhi. Wa baraka waw wa sallama. Kalau bian kena tetagur imamnya bujur biar nang luput kenapa mam wabaraka maka wabarik kadangaran kok wabarik itu nang pas bacaannya Allahumma sholli wa sallim wabarik fil amal kalau bian talajari itik bakunyung paham maksud ulun lah biar nang menagur nang salah nang ditagur bujur. Nah ambil aman saya kira jangan membingungkan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Nah, wa sallama. Kenapa jadi wa sallama kada wa sallim? Karena dimulai dengan sholat. Bingung sekolah, iringi ulun jah habis kisah. Nah, ada yang membingungkan. Caka dimulai sholli wa barik wa sallim. Karena dimulai sholat wa sallama. Nah, itu nah. Namun bingung, itulah ilmu nahwu. Nah, itu ilmu nahwu ngarannya. Itu sunan aja fardu kifayah belajarnya itu. Sakampung saikong nang paham gitu nah. Nah, sakampung saikong kada fardu ain kada. Bakukus kepala bahari guru Abdullah mahapal. Mahapal mutamimah bahari di pemangkih itu mahapal. Mbak itu sawat alpiah itu bakukus kepala. Cakawih ini kada bakukus lagi soko meledak. Lagi bujang dah bakukus kepala. Nah, jadi ini ngarannya apa ngarannya doa kunut termasuk sunat abaat. Nang tak tinggal sujud sahwi. Misalnya talambat datang subuh masbuk. Nah, masbuk. Imam dah tuntung rakaat pertama datang masbuk lah. Imam tuntung rakaat pertama datang masbuk.
Pertanyaannya, lalu kan imam salam nang makmum menambah sarakaat. Pertanyaannya, bekunut kada? Hahaha. Mbah menambah deh. Kan imam assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Berdiri sih Din. Lalu menyambung. Ulun kisahkan dulu. Segera bertamu kisahnya. Imam ni rakaat berapakah? Rakaat 2 kah? Rakaat 3 kah? Rakaat 4 kah? Begitu masbuk datang, maka posisi masbuk itu rakaat pertama. Ulun boleh kilah, imam ni rakaat 2 kah? Rakaat 3 kah? Rakaat 4 kah? Posisi nang masbuk itu rakaat pertama. Dihitungnya pertama. Contoh, subuh. Itu subuh lah. Imam sudah tuntung rakaat pertama. Si makmum umpat imam di rakaat kedua. Berarti imam sudah rakaat kedua. Si makmum rakaat berapa? Pertama. Si makmum rakaat pertama. Nah, kenapa umpat bekunut? Karena mengikut imam. Padahal nih rakaat pertama posisinya. Kenapa bekunut? Karena mengikut imam. Berdiri imam salam, si masbuk berdiri. Bekunut tetap karena posisinya rakaat kedua. Ya. Amun imam rakaat kedua, si masbuk rakaat kedua berarti rakaat ketiga lah. Nah, jadi hendaklah merasai 2 kali kunut masbuk. Masbuk. Ini contoh lagi ulun. Ini contoh aja lah, contoh. Ulun lihat postingan Pais subuh tadi lah. Nah, Pais. Contoh. Ini contoh. Pian umpat tahiyat akhir sembahyang maghrib. Umpat tahiyat bangkit. Tahiyat awal maksud ulun. Kan banyak banget tahiyatnya tak. Urang tahiyat awal rakaat orang 2 rakaat pian masuk dihitung 1 rakaat. Masbuk pian tahiyat pulang 3 kali tahiyat kalau maghrib tuh bilangnya salah bisa 4. Hendaklah tekniknya 4. Waktu tahiyat akhir imam kita 4. Hitung aja 4. Nggak merasai 3 kah? 4 kah itu nah. Tahiyat awal maksud ulun. Nah diumpat tahiyat awal. Mikirakan itu pokoknya bila kita umpat kita posisi rakaat pertama berarti 2 kali kunut. Kenapa kok kunut diiringi pertama? Nah ikut imam. Kenapa kita berkunut? Karena posisi kita rakaat kedua. Nah ini rakaat kedua. Wala yusannu ayasmaha. Makanya tiada disunatkan bahwa menyapu iya. Wajhahu akan wajahnya. Nah, jadi kada disunatkan orang berdoa kunut menyapu muha. Bahwa menyapu iya seseorang nang berkunut tadi akan muhanya. Misalnya contohlah. Contoh wasallallahu alaihi Muhammad wa alihi wasallam. Embah itu menyapu muha itu kada disunatkan. Kada disunatkan. Itu kada disunatkan. Nah jadi pian kadu sama nyapu muha jadi jaran ini nang di belakang neh muka Yusuf tata pai muha saipu aduh saya disapu muha aduh saya disapu lah muhanya aduh saya disapu. Nah itu aduh saya disapu. Nah itu langsung aja turun waktu ketika doa kunut. Nah lalu pulang tadi yang pertama kita doa kunut. Kunut nih lah. Bolehlah dibaca di luar sembahyang. Boleh dibaca di luar sembahyang. Kalau pian mamadahkan kada boleh benar. Bahari ingatlah tahun 90-an ulun ingat perang Irak-Iran. Perang Irak kah dulu mbah itu perang Bosnia lah, Bosnia bahari itu oleh oleh MUI diserukan kepada masyarakat Indonesia untuk membaca doa kunut nazilah dibaca di hari Jumat. Jadi Jumat tuh kunut kita. Nah, ingatlah pian waktu bahari nang perang Bosnia Herzegovina dulu tuh nang Bosnia tuh.
Bosnia dulu. Bosnia dulu lawan perang Irak kabar inget ulun lagi tuh sekolah tuh. Nah itu ngarannya kunut nazilah. Jadi kunut boleh dibacalah di luar sembahyang subuh. Mbak tuntung bacaan ya, baca kunut ulun enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Cuman di salinan kitab nang lain guru adullah itu nang abdal bila sakit hati. Nah, bila sakit hati, wah umul kah? Pinanya gumbili habang teh. Ada hijau tah. Nah, nang gambar nang Soekarno Hatta nang kacamata, so hatanya teh nah. Tugasan masjid lah. Kada gasan siapa-siapa, sen masjid. Jadi kalau begitu apa ngarannya subuh, ada juga bahari kunut nazilah. Bahari peguruan tuh pernah, bahari lah. Ada orang tuh nah, di pesantren tuh dulu. Nya masuk Islam, itu ada masalah lah sedikit. Lalu kami mbah tuntung pelajaran itu sini baca kunut. Wa mahdina fi man hadait. Jadi ulun takuni guru apa pian baca kunut teh? Jar guru, bila kita ada apakah kada nyaman kah baca kunut di sidin han di luar sembahyang. Jadi misalnya sandal pian hilang nang becok baju tuh. Ini itu dibacakan kunut juga liwar. Tuh orang tua bahari lah baca kunut. Nang kayak contoh perang Bosnia. Bosnia. Ulun tuh lah. Memang ulun ketujuh nonton main bola. Bujur ketujuh. Jadi YouTube tuh bila nonton kisah bola aja ulun atau kisah kucing. Karena kucing tuh bila betilanjang ada berdosa. Yo melihat yang kisah nang lain mau kuasa ulun kepala. Jadi ada pemain bola bahari, pemain AC Milan toh. Kenapa lu taitihi tatunya tuh bahasa Arab. Di sini kalau ada salah nah. Ibrahimovic. Tuh tatunya tuh bahasa Arab di sini dah kalau ada salah nah. Pemain AC Milan penyerang dah. Ulun buka Google Ibrahimovic. Ini orang apa ngarannya Ibrahim. Ibrahim orang 47 nih banyak. Pemain bola larang nih. Sekalinya ini tuh keturunan orang Bosnia. Islam sekalinya. Kan Islam sekalinya lah. Kadang nang salah aja toh. Ada kalau nang pemain Liverpool dah. Nang sepupu guru Amit. Mirip. Kadang itu aja toh. Nah. Jadi artinya bahari itu kisah membaca doa kunut nazilah waktu perang Bosnia lah bahari. Nah jadi ini kunut nih. Ini kunut. Di kunutnya ada sebenarnya guru Amit kisah apa tapi kita tauhid kita bahas lah kisah takdir itu nah takdir tuh wa qina syarra ma qadait itu takdir tuh parilahkanlah aku dengan kasih sayangmu birahmatika kadang kada berbuat birahmatika sejahat-jahat barang yang engkau putuskan atau engkau tentukan wa qina syarra ma qadait. Kita kada tahu bang imbas sembahyang subuh nih dipukuli orang. Kita kada tahu bang imbas sembahyang subuh hari ini nih dibunguli orang. Kita kada tahu bang imbas sembahyang subuh nih bakalahi dua laki bini. Kita kada tahu bang imbas sembahyang subuh nih apakah wakina syarra ma qadait. Tapi ditambahi ulama kita kadang-kadang birahmatika dengan kasih sayang sampian syarra ma qadait kejahatan nang pian tentuakan. Kita kada tahu bang. Jadi bagus saya lah sehari itu dipelihara Allah wakina syarrama. Kita kada tahu bang bulik di masjid nih sakalinya bakal lahir dua laki bini kada tahu bang. Nah kita kada tahu bang lawan dang sanak pahwal. Kita kada tahu bang lawan tetangga itu. Nah wakina syarrama. Nah itu kena dibahas di dalam masalah sifat 20 lah kudrat iradat. Kudrat iradat itu kudrat. Belajaran ini kada tinggi kadalah bakal katulan guru adullah. Sifat 20 kudrat to kena belajaran suluhi kadim tajizi hadis di kitab Malayo kada ada itu di kitab Gundul to ngarannya bila keluar bahasa Arab kalau Malayo bila keluar bahasa Indonesia. Nah suluhi kadim to ibarat kita to sarba suluh to patut kadim to di masa azal. Patut Allah menyugihakan, patut Allah kada menyugihakan, patut Allah menaikakan,
patut Allah kada menegakkan, patut Allah memintarakan, patut Allah menegakkan jabatan, patut Allah menjodohkan, patut Allah maulah kita jadi orang Indonesia, patut Allah maulah kita jadi orang beruntung, patut Allah maulah kita jadi ini, patut Allah menjadikan kita bahagia, patut Allah serba kawa. Jangan dipadahkan Allah ada kuasa. Kayak aku nih berjualan kerupuk, bisa kan disugih serba kawa, sanggup Allah. Kenapa nang terjadi aku nih kada berduit? Tanjizi hadis itu panggawian Allah nang baik lawan kita. Terima. Aku hendak kayak anaknya jadi tuan guru, misalnya kan jadi tuan guru, itu bang nang baik lawan kita. Terima. Ngaranya tanjizi hadis itu di kudrat kena dibahas. Nah, dan berkaitan dengan wakina syarrama al-gaib. Siapa orang hakun berjualan rugi? Tidak. Siapa hakun orang hidup garing? Tidak. Orang garing lu yang hendak garing. Biar apa ngarannya? BPJS. Itu hakun garing. Nah, BPJS kan ngarannya itu. Nah, itu. Kada hakun garing. Siapa babinian hakun bermadu? Tidak lo. Ya lo Guru Amit. Tidak hakun bermadu babinian. Hakun diracun pada bermadu. Ada hakunnya. Siapa pernah hakun dintuhut asa dikrokot bidawang dedak. Kenapa jadi garing? Tanjizi hadis ini pangpas lawan kita wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Siapa yang hendak miskin dedak, Bang? Sekalinya ini Bang sudah. Ini calon wali kota 3 kah? Belum lihat. Wali kota calon, jangan siap menang, siap kalah. Kayaknya stres. Mun mendengar yo sidin lah. Siap kalah. Amun siap menang, berkana siap. Kada dapang wali kota 3 lah. Nah, gubernur 2 lah. 2. Nah, siap kalah biang. Amun siap menang, kada dapang gubernur 2. Mesti ada nang kalah, ada nang menang. Siap kalah. Nih masuk YouTube nih Tuan Guru, siap disambati orang. Amun siap dipuji, banyak yang memuji. Pas begitu disambati orang, kada siap, stres. Nah, ini wali kota nih pada 3 lah. Wali kota. Pian bertiga nih siap kalah, kayak itu aja. Amun siap menang, bertane hakun menang. Itu. Jadilah nih parak dapat cucukan nek. Bilangnya 100 banyak kubangan tok. Ulun siap dihina. Nah, itu nah, siap dikritik, ya itu maksud ulun. Jadi siap kita, siap hidup, siap mati. Nah, kayak itu nah sama. Nah, itu ngarannya kudrat. Simpel aja kudrat tuh malakannya nangalih banget. Simpel lah. Berjualan kenapa aja kada buhujung. Siap rugi. Nah, ini nang dalam kunut wakina syarrama al-gaib. Kita berbulik kinang kisah pulang tadi. Nah, jadi kita berbulik bahwasanya bakesah apa ngarannya bakesah tadi sunat abaat. Jadi pertama adalah kunut. Wa tsaniha al-qiyamu lahu lil kunutil mazkur. Dan yang kedua, kunut itu sunat abatnya berdiri bagi kunut yang disebutkan. Amun kuasa berdiri lah. Amun kuasa berdiri. Amun kada kuasa berdiri kan berduduk. Amun kuasa kan ada orang berduduk kan ulun sudah madahkan berduduk tuh ada 2 lah. Kaifa syi'ta namanya. Faqaidan kaifa syi'ta dalam kitab. Mun duduk tuh ada 2. Ada bakursi, ada bakai kada kursi. Nah, ini nang mana nang afdal 2 nih. Amun batis pian kawa aja tahiyat akhir, kawa aja duduk kayak tahiyat akhir maksud ulun afdal kada bakursi. Amun batis pian misalnya asam urat atau bangka, lalu kada kau berduduk kayak tahiyat akhir, pian berduduk bakursi. Kenapa beda aja bakursi dengan kada bakursi? Maka berduduk tuh afdal kada bakursi, amun duduk batis kada sakit karena batamu sujud sempurna. Alasannya, amun bakursi kan sujudnya di angin. Nah, batamu sujud sempurna. Kemarin ulun membahas masalah bizambih. Bizambih itu artinya apa? Sembahyang behiring. Nya ngaran bagaduhan orang tua garing nilai. Berdua ulun garing kuitanhan. Kadadaan keduanya sudah. Jadi kalau ranjangnya tuh beroda. Bab mati gitu nah, minta tulah kan tukang. Kenapa beroda? Sekira kawa garing tuh sembahyang behiring.
Kan berabah lo tak kada kubang kada kubedudok. Nah tuh sembahyang berabah tuh syaratnya behiring. Behiring tuh abdalnya tangan kanannya dirabahi. Jadi menghadap Baitullah. Nang kayak orang mematak orang mati itu tangan kanan yang dirabahi. Sebelah kanan nih, nah pipi kanan dirabahi. Nih sebelah kanan. Kalau misalnya situ kiblat berarti sini kepala. Kan bebaring deh, boleh rah barabah maaf. Bisa pian situ mahayal. Nah kayak itu nah merabah itu nah. Nah nang dirabah ini sebelah kanan. Nah kayak orang mati itu nang dirabahi sebelah kanan. Nah nang dirabahi sebelah kanan. Bolehlah sebelah kiri. Boleh. Bila udrin. Nah, boleh sebelah kiri. Nah, itu ngarannya di sini di kitab tuh ada ulun babnya nih masalah kitabnya. Boleh sebelah kiri. Boleh. Tapi jadi kitab tuh ada belum cari akan babnya lah, ada di kupak parak sini aja berapa lembar ada. Boleh sebelah kiri akan tetapi hukumnya bila kada uzur makruh. Kenapa jadi makruh? Misalnya sebelah kanan nih sakit atau kasih laho atau bokoreng sini nah. Nah, itu ngarannya uzur, boleh berabah sebelah kiri. Nih, yang dirabahi kiri menghadap Baitullah. Itu ngarannya sembahyang bahereng. Nah, sembahyang bahereng. Nah, ada tetamu nah. Sembahyang bahereng. Wa yazuzu alal aisari lakinnahu makruhun bilang udrin. Harus saja merabahkan sebelah kiri bahereng. Lakinnahu makruhun akan tetapinya ke sebelah kiri itu hukumnya makruh bila udrin, bila kada uzur. Bila uzur kada makruh. Nih nang garing-garing lah. Kalau kita kada tahu pangaran Tuhan. Yalah. Ulun pribadi lah bisa kita belain nih niatan ulun pribadi nah ulun pribadi pian boleh belain ulun minta garing setumat ulun minta karena Rasulullah sawat garing wali-wali garing tuan guru gonol garing kita hendak selajur untung pang mati selajur mun beiman mun kada beiman mati selajur nih aduh karena khasiat garing itu ada satu bila sabar kifarat dosa nang kedua sawat berelaan lah jenang bini aku nih jar abahnya parak jua mati jadi jenang laki lakasiha aku nih abahnya banyak benar tahu lawan ikam 20 tahun hidup jenang laki aku kayak itu juga rencak membunguli ikam aku jenang bini rancak juga menjuntan duit pian nang di dompet hartan hari Jumat tak tinggal dompet ku juhut nang habang tuh gumbilinya jenang laki urelaan kalas dah lah aku baamanat abahnya bila aku mati babini hapian jadi jenang laki sudah arah jadi mati guru dulu nah saut berelaan itu nah pian nyamannya tertawaan ulun maka disangiti orang mana nih konco oi konco apa bro nah jadi itu ngarannya garing itu tentang sembahyang berabah lalu nyetar sedikit tentang sembahyang kalau nang kada kau behiring kena orang garing tuh jadi orang garing tuh dibisiki sampai juhur nang berabah itu nah sampai juhur sih beilmu sembahyang sih den nah sembahyang sih den misal contoh nah ini kita sembahyang menyimpang nih sembahyang nang mustalqiyan ngarannya mustalqiyan tuh sembahyang nang betilantang ala zahrihi wa akhmasahu lil kiblati orang mati itu kada meninjak kiblat orang mati itu menghadap kiblat batisnya kenapa meninjak bukan batis meninjak muha menghadap karena mun behereng mudarat orang mati kada mungkin behereng jadi ini itu kiblatnya berabah kayaknya kan nah ini muha menghadap batisnya kan orang mati itu rabah jangan diikat lah, jangan diikat. Kalau diikat pian maka ini kada apa-apa lah. Kalau busiah kayak ini kan menutupi muha menghadap kib. Nah, cuma ujar yo ada tahu yo jar pamandian yo jar. Amun orang mati itu kam jar ada aja tetamu aku aja batisnya cagat. Maka kada kau dirabahkan kira-kira ada suasana sembahyang sokok. Karena muhanya ditutupi oleh batis menghadap kiblat. Nah jadi orang mati itu kayak inilah berabah jadi muha menghadap nah itu jangan diikat dinekakan kayak ini jangan lawan rumput Jepang pulang jangan diikat nah jangan diikat lah orang mati itu muhanya menghadap ini nang sembahyang nang berabah nah terakhir sembahyang itu kan
Au ma abi tarfihi hijipan mata. Hijipan mata kena. Nah, bah misalnya garing juhur sampai sidin mengaji. Bagi jip mata we syarat sidin gerak lagi. Mati sidin gak ada berdosa. Sigar sidin. Nah, di sini abdalnya memang diqadha seluruh nang sembahyang lawan mata tadi. Cuma ada madhab nang membolehkan bila lebih pada 5 waktu aja sidin di sini, maka pala yajibu qadauha. Ini mazhabnya Abu Hanifah. Cuma kita mazhab kita aja lah, ada nang boleh bilanya lebih daripada 5 waktu. Misalnya 2 bulan garing, nah itu ada mazhabnya. Cuman diqadha aja sekuat-kuatnya mun sigar aja. Ini kena manfaatnya waktu kita garing. Jadi sebenarnya sembahyang tuh kodinya kayak ini, wala yatrukus sholatu madama aqluhu sabitan, maka kada boleh meninggal ia akan wala yatrukus sholah madama aqluhu sabitan, maka kada boleh ia meninggalkan sembahyang selama akalnya itu ada. Wala yatrukus sholata madama aqluhu sabitan, maka kada boleh seseorang meninggalkan akan sembahyang selama akalnya itu ada. Makanya orang gila aja nang kada wajib sembahyang. Jadi nah iyalah. Nah itu sampai garing berabah, sampai garing tara berabah. Jadi yang kedua tadi wasaniha al-qiyamu lahu, berdiri. Wasalisuha nang ketiga sunat abad. At-tasyahudul awwalu, tahiyat akhir, tahiyat awal. Itu sunat abad. Nang tahiyat awal. Itu sunat abad. Yang dibadahkan itu wajib lah. Nang tahiyat awal. Zuhur ada, maghrib ada, nang kadada itu subuh. Selainnya ada. Sembahyang, dan ingatlah, nang ingat ulun beberapa kali mengatakan nang sunat angkat tangan naik daripada tahiyat awal. Dan kada sunat, kada wajib, kada rukun angkat membatuli telinga naik sujud. Ingatakan toh. Nah ini nah. Nah. Videografer arah. Oh. Kalau bahari syuting rajin lah, 12 tahun tak ada syuting. 2 lah jadi jenang videografer. Ya berarti ulun muhaulun tak kasih toh itu nah. Nah, ini kan naik sujud nah. Naik sujud nah. Allahu akbar simpunakan gini aja. Harus diangkat. Kecuali naik tahiyat awal. Ini tahiyat awal nah. Nah, tahiyat awal nah. Nah. Ini tahiyat awal lah. Allahu akbar di sunat. Nah itu maksud ulun. Naik sujud susah. Menambahi gerakan. Karena kada sunat, kada wajib, kada rukun. Ulangi lagi hanya menjingok dari umbuy-umbuy. Ini tuha-tuha ayo sih. Tuha-tuha ayo. Ada yang anumnya ada. Nah ini naik sujud nah. Ini naik sujud nah. Allahu akbar sempurnakan gini aja. Understand? Nah, barangnya luput kau baca. Itu. Mun naik sujud membetuli telinga itu kada sunat, wajib kada. Nih sembahyang Jumat deda, sembahyang tarawih deda. Deda. Nah, nang sunat tuh membetuli telinga ini naik tahiyat awal. Nyampat aja lah takbiratul ihram, hendak rukuk, hendak i'tidal, naik tahiyat awal. Ini nah. Nih. Nah, nih. Cak ulun sambat itulah mengatakan aja. Mengatakan aja. Bila anda kena pian tamu kayak itu nih pandiri Pak toh. Begamatan di pandiri. Potongan nahap lah padahal luput. Sama imbah sambahyang subuh haram hukumnya sembahyang sunat tanpa sebab kecuali isyraq. Mun beelang katuan guru kena sidin jer guring jam 8, sidin tuh guring imbah isyraq kawan lain imbah subuh. Sama imbah asar itu haram hukumnya sembahyang sunat tanpa sebab lah. Kalau disebab tuh tahiyat awal, tahiyat masjid. Itu ada sebab. Sembahyang fardu kifayah itu ada sebab. Karena sujud syukur ada sebab. Ini ada sembahyang sunat. Makanya bahari di pesantren itu bila pesantren tuh kami senior ini guru adulai berjaga di belakang. Lembah asar di subuh tuh berjaga. Kenapa? Kekanakan ini kan kekanakan tamatan SD hanya tahu di sembahyang. Ini yang subuh kahimatan belajar kalau sembahyang sunat jurang haram.
Nah, atau yang sembahyang asar aja model kayak semangat sembahyang sunat padahal luput. Nah, nya ada nang luput lah. Bacaan ini kayak itu juga amun kawa ada aturan main. Kalau bisa ditambahi sorangan dosa. Kalau bisa tambahi sorang. Ada aturan main. Nah, jadi tahiyat awal. Warabi'uha nang keempat sunat abadnya julusu lahu litasyahudil awali. Maka nang keempat itu duduk di dalam tahiyat awal. Duduknya itu itu duduknya itu termasuk sunat abad. Wa khamisuha as-salatu 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam fihi dan kalima salawat atas nabi dalam tahiyat awal. Nang Allahumma sholli ala sayidina Muhammad tu sunat abad. Jadi tahiyat awalnya sunat abad, duduknya sunat abad. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad dalam tahiyat awal sunat abad. Ini kada ketahuan nih lah bacaan nih. Wasadisuha nang keenam salatun ala alihi ayin nabi sallallahu alaihi wasallam fi tasyahudil akhiri. Tahiyat akhirna wa ala ali sayyidina Muhammad. Ulun sempurnakan bacaannya. Allah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad titik tahiyat awal. Nang Allahumma kita pakai sayyidina lah sesuai mazhab Syafi'i lah. Nah, ada sayyidina ada Bapak juga, cuma kita bahasa sayyidina dan jangan menyalahkan nama sayyidina ada alasan namanya li ta'zim. Nah, ala sayyidina Muhammad titik hingga situ tahiyat awal dan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad itu sunat abad. Jadi 3 nih tahiyat awal nih, 1 bacaan tahiyatnya, 2 duduknya, 3 asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Itu tahiyat awal. Itu tahiyat awal, tahiyat akhir yang kita bahas. Tahiyat akhir At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatulillah sampai habis lah. Asyhadu an la ilaha. Kita selesaikan aja gini membaca At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatulillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tahiyat akhir. Wa ala ali Sayyidina Muhammad di tahiyat akhir. Salawat atas keluarganya. Hukumnya sunat abad. Nah, misal contoh. Amun pian sampai membaca fil alamin naka hamidum majid. Itu kan bisa dibahas. Nah, ulun bahas ini nang hendak belajuan. Tarawih kah? Sebagai sunat sorangan. Contoh. Ini contoh lah. Pian sembahyang sunat sembahyang sunat. Misalnya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini sembahyang sunat lah, tahiyat akhir Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Ketinggal sunat abad. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Aku juga sampai fil alamin naka hamidum majid. Nah, itu kan bisa dibahas sempurna sudah tuh pian. Ini nang belajuan tarawih kah, sembahyang sunat kah, pian asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, tertinggal surat abad. Mana surat abadnya? Wa ala ali sayyidina Muhammad di tahiyat akhir. Nah, itu kada ketahuan lah, kada bebau. Ini pian seorang nang tahu. Nah, lalu pertanyaannya, kayaknya dulu, kayak apa aja mau udah tinggal sunat abad, lalu ada baik diserobot dulu nah. Nah, tapi ini tadi di kitab Mabadi Fikih, ini bacaan ini sunat abadnya ada 7, nang 7 tuh lah ini dipisahnya di kitab itu dipisahnya kunut dan salawat dalam kunut. Nah, jadi tertinggal wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Itu sunat abad juga. Itu sunat abad juga. Intarakaha. Nah, jikalau meninggal, tumat lagi ala ramai. Nah,
Jika lo meninggalkan dia dan secara sengaja. Nah, nang sunat abad nang diulun sebutakan ada mah di kitab ini 6, di kitab lain 7. Perbedaannya sudah ulun pada itu deh. Nah, tertinggal sengaja. Au sahwan atau kada ingat, tertinggal, bersengaja atau kada sengaja. Saja janat bandis sahwi. Lalu inya sujud sunat untuk sujud sahwi. Nih, amun tertinggal pang pulang. Nah, jadi ini intarakaha. Jika lo meninggal, taraka wahidan minha, nang salah satu di antara nang 6 sunat abad atau 7 di kitab Melayu sunat abad tertinggal amdan au sahwan, sengaja atau kada sengaja, sajadanat bandis sahwi. Maka sunat sujud sahwi. Kada sujud sahwi bang. Nah iya pulang. Kada sujud sahwi sidin. Nah, fa inturika sujudus sahwi. Nah, makanya kalau ditinggalnya sujud sahwi. Kan tadi kunut ditinggal, sujud sahwi ditinggal. Nah, itu nah. Nah, fa inturika sujudus sahwi. Fala syai'a alaihi. Maka kada apa-apa, sah aja sembahyang. Sah aja. Karena tertinggal 2 sunat nanggonol. 1 sunat abad kunut tertinggal subuh, nang keduanya kada menyahwi karena tertinggal kunut neneh. Fala syai'a alaihi, kada apa-apa, cuma pahala diskon tuh aja. Pengaling-alih. Nah, itu aja diskon. Diskon. Sehatlah Pak RT. Sehat ya Ben lah, amin. Sudah sehat tuh sadang Nah, entah nyebak awan nih kada bapak nang memasakan ada. Ini biasanya kalau mau bakawan dulu guru amin teh ada tukang masak. Nah itu biasanya lambat bakawan. Tukang masak nih penting. Ya lo lah Pak RT lah yang menghatiakan makanan kita itu nah. Mudah-mudahan lah sampai isya waktu hari. Nah mudah-mudahan. Jadi kitab tuh karena kita belajaran nah insya Allah setengah bulan ke sebulan setengah bulan. Nah ini pas ini nah ulun membahas kan pas seminggu. Jadi ulun gawas setengah bulan. Amun misalnya berhutang ulun membahas paksa ulun minggu dulu kena ulun anuakan lah no ulun sambung gitu nah maksud ulun. Nah ini mudah-mudahan ada berkat lah. Jadi kitab nang ini kitab tauhid nih kitab Melayu sengaja ulun kitab Melayu pian kau mendaras-daras hafal membaca-baca itu panitia mengadakan gunanya pian malabihi tasarah itu 100% digunakan untuk pembangunan masjid. Nah, itu ada lagi tuh rongkang. Nah, lawan hutang. Nah, jadi mudah-mudahan masjidnya lakas selesai segalanya. Nah, itu. Nah, mudah-mudahan ada berkat lah kita lah, ada manfaat, minta ampun, minta ridha, mudah-mudahan kabul hajat habis. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu